Pasian lungtang bangin khel zo pen hiam cih leh kahna khitui. Khitui in Pasian lungsim hei hi. Na mawhna hangin a si dingin, na khialhna hangin a si dingin, na mawhna hangin ta kei zong na ni cing ta, na zingvai ding hawm in si ta ni teh hong kici khin ahi phial zongin, khitui ta keuhkeuh a Topa maipha zonga na khitui luanna in na nuntakna khang khan thei hi. Na khitui mu ka hih manin kum 15 kong pia ding ci mawk ahi ve. A khitui mu kei le kipia lo ding ta ahi ve. A khitui luang kei le a si ding ta. A dang tawh a nuntakna extension kipia hi lo hi. Na khitui mu ka hih manin tua kammal khat bekin a nuntakna kum 15 khang khan hi. Lungtang khauh gelgal loin Pasian maipha zongin tua ni nih ni thum i kithuah sungin khitui ta keuhkeuh a Topa na zon leh na nuntakna kikhang khan nang hi. Gupna na ngah nang hi. Na pil nading hi. Na siam nading hi. Na cidam nang uh hi. Pasian in thupha hong pia ding hi. Amen. Hezekiah a natna a dam nading pen zatui zaha tampi kul lo. Theipum loin tua theipum nai tawm khat kinuh tawh damsak kik lel ahi Pasian in. Thupha hong pia nuam peuh leh na nengno khat zong na ngah dingin damna, na nengno khat zong thupha sanna hi. Tua ding Topa'n thupha hong pia hen. Tua banga a kap mite in bang thupha ngah ding uh hiam? Jeremiah a lian 31 a neu 9. Amaute kap kawmin hong pai ding uh a, keimah in hehnemin amaute ka pi kik ding hi. Tui omna lui gei-ah amaute ka paipih kik ding a, lamnuamah paipih in a tuk kei ding uh hi. Kap kawmin hong pai ding uh, a hau, a lian, a pil, a siamsa in hong pai ding ci kei. Eite mah bangin a zawng a genthei, a liangvai, a lungkhamsa mah in hong pai ding uh. Hong pai lam un bel a kapsa, a gentheisa, a liangvaisa, a lungsim tamzansa in ah hong pai ding uh hi. Ahi hangin kei kiang hong tun ciangin ah keimah in ah amaute hehnem ding hi. Topa in hong hehnem ding kam hong ciam hi. Pasian hehnemna nuam mahmah hi. Amah tawh i kimuh ciangin cidamna tawh hong hehnem hi. Hauhna tawh hong hehnem hi. Pilna siamna tawh hong hehnem hi. I tanu i tapate tawh hong hehnem hi. Pasal hoih zi hoihte tawh hong hehnem hi. Neihsa lamsate tawh hong hehnem hi. Kap kawma hong pai ding uh a, keimah in amaute hehnemin lamnuamah ka paipih ding. Tui omna lui gei-ah ka paipih ding a, lamnuam totpih ding ka hih manin a tuk kei ding uh hi. Tui omna lui gei-ah a cih ciangin nuntakna a nosuahna, lo nona, nuntak gimnam, nuntak nuam, tua lampi ka zuihpih ding hi. A kipat tungin bel kapsa in hong pai mah un teh, ahi hang kei kiang hong tun ciangin lamnuamah paipih ning, hehnem ning ci ahih manin ah tua Topa kammal a sang siam dingin Topa in thupha hong pia hen. Amen. Johan a lian 11 a neu 33 ah Mary in ah Jesu pen ngaihcih takin ngai, a mi ngiatin it, ngaihcih takin ngai hi. Jesu pen vangam i tun nang beka i san ding hi lo. Na pa na ngaih banga na ngaih ding, na nu na ngaih banga na ngaih ding, na pasal na ngaih banga na ngaih ding, na zi na ngaih banga na ngaih ding. Ngaihcih taka ngai hi. Jesu kivuina hanah a va pai leh Jesu luang nam nawn lo. A hin lai bek tham lo, tua a luang hawm nangawn Mary in it mawk ahi. A Topa luang om loh cianga dah lua kap. Koi hong koihsak mawk na uh hiam ka Topa ci-in kap hi. Nungzui dangte tungah a kilah ma-in amah it cih taka it a, ngaih cih taka ngai a, a kap ngutngut nu Mary kiangah Jesu kilah hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu a itte kiangah kilah. A don khol lote kiangah aman zong don lo lel ahi. Ahi hang Jesu na it a na don mahmah leh aman zong nang hong it in hong don ding hi. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Johan a lian 20 a neu 11 pan 14. Mary le Martha te inn ah a sanggampa uh Lazarus adingin Jesu khephungah a unau un ah kap ngeungeu ahih manin Jesu in amah koi ah vui na uh hiam ci-in ah a kivuina han ah Jesu va pai a, han tampi tak kigual phei deudau hi napi-in han a kivui khempeuh kiphong lo hi. Ama adingin thu a kingetsak a, a kikap ngeungeu Lazarus khat bekbek mah a tuamin kisamin a tuamin kiphong hi. Hih takah crusade kibawl ding hi. A om khempeuh thokik ding hi lo hi. Thu na ngetsakte mah hong kikhel ding hi. Han a mi tampi a om zenzen hangin tuate ading thu kingetsak lo hi. Lazarus khat bek ading Mary le Martha kap mawk ahih manin ah ama ading kap liang a thu a kingetsak Lazarus khat bekbek mah kituam photkhiat hi. Kahna khitui in man nei hi. Na pasal ading a na kahna, na zi ading a na kahna, na sanggamte ading a na kahna man nei hi. Thu kingetsak mite mah kikhel hi. Kei zong ka zi le ka sanggamte hong it tampi takten kum tampi Topa mai-ah a kah ngitnget ciangin kei fence dai number 4 ka ut ut a a zangpa pen ka sawm lohpi in ah Pasian in ka nuntakna hong khel hi. Khitui hang mah a kikhel hi. Tua ahih manin han a kivui tampi om hangin ama ading a thu kingenngen pen bek mah a tuamin kilakhia hi. Na pasal ading thu na ngen hiam? Na zi ading thu na ngen hiam? Na sanggamte ading khitui luangin thu na ngetsak hiam? Khitui tak keuhkeuh a thu kingetsak mi bek mah kiphong mawk ahih manin ah Pasian in khitui luanna thupi sim hi. A telsiam ding Topa in thupha pia hen. Amen. I vekpi in ah Topa zahtakna tawh ding khawm ni.